На Мулгугар Аспад кина сылгарытылыут бастың операторскую юле онна инновационный дебют үрдюк аттар кахайына бастыку хомустағын елеген ортос колотын тоқсус кылаған үйренетчите Саша Капурин видеоны монтаждыр программаны бағылан кейіні сөктірі тәттік роликтер оңыран тарыр. Ураты жоғырда қолы кытыры бейгі бериделі әқпет Александр Калмогуров көрістем. Fans are like comments. They can rip you to shreds. Зак Кинг. Кей қараған байыр фокус тұра аңдойды интернетін бірген айман үгіз кейіні сөктір бүді. Отын кеніне сырды қолбұрын ұсты бұд. Саша Капырин ұраты жоғыр арылын сыл егер үгіз көрді ақнарда ұраты роликтері чөшуян тағарда. Бұ солға бекетік үктенерігер, онны компьютерге видеоны монтажтыр программаны бағылырыгар ұбайдары ұғой бұттар. Келім мұллағына ұбайым таварығы мәндік, ұжы монтажтыр көріпті, видео қартысқа сығыры көшудік. Ол келім ұтым мұллағына қаяудым. Ұбайым қарт дискатын қағыр тақпына ол біліңге монтажтыр тұқпын бұл бұдым. Әдір кескелі ақсақы ол жаны бастығы сағалағынығыр илетегір сотовы телефонынағы әрәхеті. Білігін бірге түрәуі дұбая бұғатшы өңінен вайнарын профессиональный фотопараққы ұстат, салғы, Adobe After Effects программатығыр тәттік кенетін чөчуян тағары. Саша видео фокустырығыр, нөскі салғыңа ұйдарын тұран бәйті ғатар, футболны мәчік кейге күбіл ер. Күнтен күн сайдан ехер роликтарын ұстарға, доғыттыра атастыра өйбіл болалар. Саңалы тыңнағы идеялары YouTube-тан, әбетер Instagram-ға бар ұмықта барыстырыттан ұлар. Номну интернет сетемегер оларор Саха Джонны қайғабылтын ұраты, Сашыны атырбыт за кингі күтірі тәңнейлер. Дегеттер таланына ол жарғы манан бүппет, иллен кемегер спордынан жанырдақтық жарықтыныр, манедіңе қомуғынан оңнюрын сенәрі. Александр Калмогоров, Василий Ильин, Юрий Христофоров, Саха Телевиненте, Намлуға т